Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Пелиты Сабина, уе зӕр хорз, абон нӕ программӕйы. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло разамынд лӕвӕрдта коронавирусы инфекци парахат кӕнын ма руадзын оперативон штабы ӕмбырды. Ныры эпидемиологон уавӕры тыххӕй базондзыстут. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕттӕ кӕнынц Уӕлахизы бонмӕ. Ӕрыдоны районы снысан кодтой бирӕ мадзӕлттӕ. Ӕфсымӕрон ингӕнты цалцӕг, кадджын парад. Цы ма уыдзӕн цымыдисӕй бӕрӕгбоны? Рӕвдауӕндӕттӕм рады лӕууын нал хъӕуы уӕлӕмхасӕн ахуырады риссагдӕр фарстатӕ у цалдӕр азмӕ нӕ республикӕйы аиуварс кодтой. Цӕй фӕрцы уый радзурдзысты. Пятигорскы видеоконференцийы хуызы арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд советы ӕмбырд Уӕрӕсейы Федерацийы президенты хӕстбарджын минӕвары цур Цӕгат Кавказы федералон зылды амыдта Юрий Чайка. Ӕмбырд архайдтой дзуапдӕттӕг хицауады федералон органты минӕвӕрттӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы регионты разамонджытӕ. Се хсӕн Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло дӕр. Ӕркастысты чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалхъомады фарстатӕм, фӕсивӕдон политикӕ, хӕстгӕнӕны сӕйраг хъуыддӕгтӕм, стӕй хъазахъхъӕгты змӕлды райрӕзты фарстамӕ Цӕгат Кавказы. Уыимӕ ма Юрий Чайка йе ргом аздӕхта коронавирусы ныхмӕ вакцинацимӕ. Сергей Меняйло амыдта коронавирусы инфекци парахат кӕнын ма руадзынӕн арӕзт оперативон штабы ӕмбырды. Архайдтой дзы хицауады сӕрдары хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Тускъаты Таймураз, вице-премьер Тугъанты Ларисӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Годжысаты Тамерлан, Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинадмӕ цӕстдарды цӕгатирыстойнаг управленийы разамонӕг Ольга Давыдова. Видеобастдзинады руаджы ма ӕмбырды бацархайдтой дзуапдӕттӕг органтӕ ӕмӕ цӕстдарӕн куыстуӕтты минӕвӕрттӕ. Медицинон уагдӕтты сӕйраг дохтыртӕ радзырдтой республикӕйы эпидемиологон уавӕры тыххӕй. Бӕлвырддӕрӕй ӕрлӕууыдысты рынчындӕтты уавӕрыл. Сергей Меняйло фӕхӕццӕ кодта йӕ хъуыды Цӕгат Ирыстоны медицинон уагдӕтты сӕрмагонд лабораторитӕ саразыны тыххӕй, цӕмӕй дзы ковид-низ бӕрӕг кӕной. Проехать по нашим, вот по центральным районным больницам. Алагирский район, мы говорили, Адонский район, Моздокский район. По лечебным учреждениям посмотреть возможности размещения там лабораторий, ПЦР-лабораторий, там, где их нет. Ковид никуда не денется. Объемы, может быть, тестирования будут меньше. А может, никто не знает. Тем более, что он мутирует, мы с вами это тоже понимаем. Но они могут использоваться и для производства других тестов. Но терять деньги, платить деньги, больницы, частные клиники, частные лаборатории – это неправильно, нерачительно. Республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕн лагерьтӕ ӕмӕ санаторийты ацы сӕрды баулӕфдзӕн дон 5000, скъолаты лагерьты та 17 000 сывӕллонӕй фылдӕр. Дзӕбӕхгӕнӕн кампанийы мадзӕлттӕн рахай кодтой 94 милуан сомӕй фылдӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой парламенты ӕмбырды. Ивддзинӕдтӕ бахӕссыны хъӕппӕрис разынд республикӕйы разамындмӕ. Куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй се нӕниздзинад хъуамӕ фӕфидардӕр кӕной 44 000 сабийӕ фылдӕр. Уымӕн бюджеты хцайы фӕрӕзтӕ уыд ӕрмӕст 4000 сабийы фаг. Хцайы фӕрӕзтӕ радих кӕндзысты, цы объектты арӕзтад фӕуромӕн ис, уыдоны нысангонд хцатӕй. Позволит организовать отдых и оздоровление 25 480 детей. В том числе в пришкольных лагерях будет оздоровлено, вернее, занято 17 820 человек. Это, конечно, гораздо ниже того показателя, который у нас был в допандемические времена, но все мероприятия будут осуществляться с условия, в соответствии с требованиями Роспотребнадзора, а это 70-процентная загрузка таких учреждений, опять-таки особые ужесточенные требования к перевозкам, собственно говоря, поэтому цифры несколько ниже. Сергей Меняйлойы фӕндмӕ гӕсгӕ ивд ӕрцыд скъолаты сывӕллӕттӕн хъарм хӕринаджы аргъ. Депутаттӕ республикӕйы бюджетмӕ бахастой ивддзинӕдтӕ. Сентябрӕй иу сихоры аргъ уыдзӕн 70 сомы. Уый руаджы райдиан кълӕсты ӕмӕ ӕххуысцух бинонтӕй сывӕллӕттӕн сӕ сихоры аргъ уыдзӕн иухуызон. Уымӕн рауӕлдай кодтой 36 милуан сомӕй фылдӕр. Ӕвӕгӕсӕгӕй чи баззад, уыцы сывӕллӕтты фиддонтӕ дӕр дыууӕ хатты фӕфылдӕр уыдзысты. Кӕд абон у 4000 сомы, уӕд суыдзысты аст. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ фӕстаг 13 азы фиддоны бӕрц кӕй нӕ ивта. Данным проектом закона предполагается повысить размер ежемесячной выплаты на содержание ребенка, который воспитывается в семье опекуна, до 80% от величины прожиточного минимума, который установлен в республике. В настоящее время это будет 8 тысяч рублей. Напомню, в настоящее время это 4 тысячи рублей. Прожиточный минимум в настоящее время это 10 402 рубля. На проект получено положительное заключение правительства, получено заключение субъектов права. Предлагаем поддержать проект закона в первом чтении. Цӕгат Ирыстоны бакусдзысты транспортон къабазы уагӕвӕрдыл, сбӕлвырд кӕндзысты бӕлццӕтты ӕмӕ уазджыты ласӕн системӕ. Уырдӕм хауы транзитон транспорт, уый хуыздӕрырдӕм сахаддзӕн фӕндаггон сервисыл дӕр. Транспортная модель, она уже апробирована во многих регионах Российской Федерации, в частности в городе Москве, город Федеральный Санкт-Петербург, в Московской области и так далее. Она нам даст возможность уйти от проблем перевозчиков, которые сегодня стоят перед перевозчиками. Я задаю вопрос, каким документом, значит, по какому документу проходят торги по маршрутам? Ответа не получаю. Потому что схема маршрутов, она должна быть разработана на основании вот этого документа. Уӕлахизы 76 азы боны агъоммӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы райдыдта акци «Георгиевская лента». Акцийы бацархайдтой Цӕгат Кавказы Суворовы номыл ӕфсӕддон училищейы курсанттӕ. Суазӕг сӕ кодтой Дзӕуджыхъӕуы ӕртын ӕртыккӕгӕм скъолайы. Ахуырдзаутӕн радзырдтой Суворовы номыл училищейы ахуыры тыххӕй. Хӕцӕнгӕрзты макеттӕ сын равдыстой, байуӕрстой сын лентытӕ. Я участник клуба. Ӕз архайын клуб «Эполет»-ы. Ӕрвылбон мах уарӕм Георгийы номыл лент. Ацы аз архайӕм 33-ӕм дыууынӕстӕм скъолаты ӕмӕ ӕртыккӕгӕм рӕвдауӕндоны. Абон мах бацӕттӕ кодтам тынг цымыдисаг программӕ. Сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Будем вспоминать всех наших. Мах ӕрымысдзыстӕм нӕ алы хъӕбатыры дӕр, сӕ цард Фыдыбӕстӕйы сӕраппонд радтой, цӕмӕй мах абон цӕрӕм ӕмӕ сабырдзинад уа а дунейыл. Уӕлахизы бархионтӕ баххуыс кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Алексей Шевченкойӕн. Фӕсивӕд ын йӕ цӕхӕрадон бацӕттӕ кодтой уалдзыгон куыстытӕм, ныссагътой картоф, пъамидортӕ ӕмӕ джитритӕ. Фӕкастысты йӕм хӕдзары ӕмӕ саратӕ бафснайынмӕ. Фыццаджыдӕр ӕххуысы къух бадарынц, иунӕгӕй чи цӕры, уыцы ветерантӕм. Ахӕм акцитӕ ӕрмӕст бӕрӕгбон агъоммӕ нӕ расидынц, фӕлӕ хистӕртӕн лӕггад кӕныныл архайынц ӕппынӕдзух. Алексей Шевченко фронтмӕ ацыд 1944 азы, уӕд бахауд Ленинграды ӕрхъулайы. Ацы горӕты сӕмбӕлд Уӕлахизыл дӕр, дарддӕр службӕ кодта Дард Хурыскӕсӕны. Ӕрмӕст фӕндзайӕм азты сыздӕхт йӕ райгуырӕн Алагирмӕ. Мах нӕ хъуыдыгӕнгӕ ӕмбырд стӕм, ӕрбацыдыстӕм ардӕм картоф садзынмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ фӕсивӕд цас фылдӕр, уыйбӕрц хуыздӕр, ну, куы куса ветерантимӕ. Алы бон дӕр сӕ хъуамӕ мах дзурӕм бузныг. Ветеранты тыххӕн мах цӕрӕм сабыр рӕстӕджы. Ӕмӕ сын зонын кӕнӕм, сӕ бон ӕрмӕстдӕр фарӕстӕм мӕй кӕй нӕу, фӕлӕ алы бон дӕр. Дзӕуджыхъӕуы Уӕлахизы бонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Сӕрибардзинады фӕзыл репетицийы фӕлгӕты маршӕй ацыдысты фӕндзайӕстӕм ӕфсӕддон хайы минӕвӕрттӕ. Артиллерион бригадӕ, Уӕрӕсейы гвардийы ӕфсӕддонтӕ, Суворовон училищейы ахуырдзаутӕ ӕмӕ ӕфсады иннӕ хӕйтты службӕгӕнджытӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ парады бацархайдзысты 1300 ӕфсӕддоны. Равдисдзысты ӕфсӕддон техникӕйы, танкты, нудӕсӕм бронетранспортертӕ, бастдзинад ӕмӕ хъахъхъӕнынадон фӕрӕзтӕ. Участвую в параде уже. Парады фыццаг хатт нӕ архайын, алы аз дӕр тынг бӕстонӕй бацӕттӕ кӕнӕм. Парадмӕ ма цалдӕр къуырийы куы фӕхъӕуы, уӕд райсомӕй райдайынц репетицитӕ. Зын вӕййы, фӕлӕ ацы кадджын бонмӕ цӕттӕ кӕнын нын у уӕлдай ӕхсызгон. Ацы репетицийы фӕстаг нӕу, Уӕлахизы бон агъоммӕ ма цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ ацӕудзысты ӕртыккӕгӕм, фӕндзӕм ӕмӕ ӕвдӕм майы. Уыцы бонты райсомӕй Дзӕуджыхъӕуы астӕу сӕйраг уынгтӕ ӕмӕ Сабырдзинады проспекты фӕндӕгтӕ уыдзысты ӕхгӕд. Фарон низы аххосӕй Уӕлахизы парад ацыд ӕнӕ уазджытӕй, ацы аз йӕ бон ӕрбацӕуын у алкӕмӕн дӕр. Парад проходит традиционно. Парад арӕзтмӕ ивддзинӕдтӕ хаст не рцыд. Уӕлахизы бон 1945 азы куыд цыд, афтӕ ныр дӕр. Низ нын нӕ хъару нӕ саста, ивгъуыд азты куыд уыд, афтӕ ныр дӕр. Нӕхи цӕттӕ кӕнӕм парадмӕ. Уӕлахизы бӕрӕгбонмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Республикӕйы алы районы дӕр аив кӕнынц мемориалтӕ ӕмӕ цыртдзӕвӕнтӕ. Зӕгъӕм, Кировы районы сыгъдӕг кӕнынц сӕйраг мемориал. Ӕхсӕзӕм майы ма районы ацӕудзӕн хӕдтулгӕтӕ ӕмӕ мотоциклты дугъ. Ӕрбацӕудзысты уазджытӕ сыхаг регионтӕй, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Елхоты цӕрджытӕ хистӕрӕй-кӕстӕрӕй бавнӕлдтой мемориалон комплекс нывыл кӕнынмӕ. Ахорынц, чъырӕй цӕгъдынц, дидинджытӕ садзынц, алфамбылай аив кӕнынц. Ӕдӕппӕтӕй цӕттӕгӕнӕн мадзал архайы 100 адӕймаджы. Комплексы сыгъдӕгдзинад ахсджиаг у алкӕмӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ уый у сӕ фыдӕлты истори. Нӕ фыдӕлтӕ намыс мах ӕртӕккӕ куы нӕ хъуыды кӕнӕм, ӕмӕ сын мӕнӕ сӕ цыртдзӕвӕнтӕ сыгъдӕг куы нӕ дарӕм, уӕд уый раст нӕ уыдзӕни, нӕ кӕстӕртӕ нӕ нӕ бамбардзысты, уымӕн ӕмӕ сын мах, уыдон махӕн цард радтой, ӕмӕ сӕ мах хъуамӕ дарӕм сыгъдӕг ӕмӕ сын сӕ ном макуы ферох кӕнӕм. Уӕлахизы бонмӕ ахӕм егъау зиу расидынц ӕрвылаз. Афӕдзы дӕргъы дӕр мемориалон комплексмӕ базилынц. Вӕййы дзы экскурситӕ. Сывӕллӕттӕ радзурынц се мхъӕуккӕгты хъӕбатырдзинады тыххӕй. Хӕсты цӕхӕры дзы бирӕтӕ сӕ цард снывонд кодтой Уӕлахизӕн. Районы нӕм ис 18 памятникы мемориалы, кӕцытӕ мах афӕдзы дӕргъы дӕр фӕзилӕм, фӕкӕсӕм сӕм. Фӕлӕ мӕнӕ Уӕлахизы бӕрӕгбон куы ӕрбахӕццӕ вӕййы, уӕд сӕм уӕлдай базилӕм, цӕмӕй аив уой, цӕмӕй рӕсугъд уой. Мӕ уыцы куысттӕ уже районы конд ӕрцыдысты, се ппӕт дӕр сты цӕттӕ. Вӕййы нӕм автоматопробег ӕхсӕзӕм майы, уазджытӕ нӕм ӕрбацӕуы нӕ сыхӕгтӕй дӕр, Мӕхъӕлӕй дӕр, Цӕцӕнӕй дӕр, Кӕсӕгӕй дӕр, стӕй Хуссар Ирыстонӕй. Ацы аз дӕр та сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Районы сӕхи цӕттӕ кӕнынц Уӕлахизы бӕрӕгбонмӕ. Ӕхсӕзӕм майы дзы ацӕудзӕн хӕдтулгӕтӕ ӕмӕ мотоциклты ӕрвылазон дугъ. Йӕ кӕрон уыдзӕн Ӕрджынарӕджы цур. Дугъы бацархайынмӕ ӕрбацӕудзысты Кӕсӕг-Балхъар, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Цӕцӕны республикӕйы, стӕй ӕндӕр сыхаг регионты минӕвӕрттӕ. Фарӕстӕм майы та мемориалы цур сараздзысты кадджын мадзал. Брытъиаты Феликс, Томайты Алана, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕлахизы бонмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Ӕрыдоны районы дӕр. Йӕ разамынд снысан кодта бирӕ мадзӕлттӕ, се хсӕн ӕфсымӕрон ингӕнты цалцӕг дӕр. Фарӕстӕм майы та Ӕрыдоны ацӕудзӕн кадджын парад. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ӕрыдоны районы бӕстонӕй цӕттӕ кӕнынц Уӕлахизы бонмӕ. Районы сӕргълӕууӕджы хъӕппӕрисӕй бирӕ объектты цӕуы арӕзтадон куыстытӕ. Сӕ иу советон хӕстонты ӕфсымӕрон ингӕн. Ацы бынаты ныгӕд ӕрцыд 800 салдаты. Уыдон сӕ цард радтой немыцаг фашисттимӕ тохы. Объект рагӕй уыд цалцӕггӕнинаг, ацы аз дзы равӕрдтой ног плиткӕ, айвӕзтой быру, сахуырстой цыртдзӕвӕн. Ӕфсымӕрон ингӕны фарсмӕ та ис ӕнусон арт. Уӕлахизы бон ӕнусон арты раз ацӕудзӕн парад. Бӕрӕгбоны размӕ дзы сног кодтой рухсдӕттӕн системӕ. Федтам ма ноджы иу ӕфсымӕрон ингӕн. Ам ныгӕд ис Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 100 хӕстоны. Ныртӕккӕ ацы фӕзуат бӕстонӕй ӕфснайынц Цӕгат Кавказы фӕсивӕдон спортивон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ. Дал трещину фундамент. Мӕнӕ ам бындур уыд фӕз, баивтам ын йӕ цалдӕр хайы. Уыимӕ ма фӕнд кӕнӕм дыууӕ цыртдзӕвӕны дӕр сног кӕнын. Дарддӕр цалцӕг кӕнынц 310-ӕм ӕхсӕн дивизийы ӕфсӕддонты мемориал дӕр. Ӕрӕджы дзы баивтой ногӕй плиткӕ, быру дӕр ногӕй ныффидар кодтой. Мемориалмӕ ӕппыныдзух сӕ хъус дарынц мидхъуыддӕгты министрады районы хайады кусджытӕ. Вот в ходе подготовки. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕм цӕттӕ кӕнгӕйӕ фӕнд кӕнӕм мемориал ног хуызы байгом кӕнын. Ногӕй фӕнысан кодтам ӕдзард хӕстонты мыггӕгтӕ. Бӕрӕгбонмӕ ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр конд ӕрцӕудзысты. Фӕйнӕгыл фыст ӕрцӕудзӕн 400 номы. Ӕмткӕй райсгӕйӕ сцалцӕг кодтой дыууын объекты. Уӕлахизы бонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ цӕуынц ӕмдыхӕй-ӕмхӕцӕй. Уымӕн ӕмӕ алкӕмӕн дӕр фарӕстӕм май у ахсджиаг бон. Уазиты Зӕлинӕ, Такоты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны абон ацыд ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Диктант Победы». Арӕзт ӕрцыд парти Иугонд Уӕрӕсейы хъӕппӕрисӕй. Ӕрвылаз сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ патриотон акцийы бацархайыны фӕнд чи скӕны, уыдоны нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Диктант ныффыссын куыд уыд онлайн хуызы, афтӕ сӕрмагонд фӕзты дӕр. Бӕлвырддӕр акцийы тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ацы аз акци «Диктант Победы» ацыд республикӕйы фӕндзай фараст фӕзы. Архайдтой дзы кӕй бафӕндыд, уыдон. Диктант сарӕзтой тесты хуызы. Фӕрстытӕ баст сты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст, хӕстон кинонывтӕ ӕмӕ бӕстӕйы номдзыд ӕфсӕддонты биографитимӕ. Мы решили Сфӕнд кодтам диктант ныффыссын. Уый агъоммӕ ма архайдтам велосипедтыл дугъы. Фӕндагыл бабӕрӕг кодтам хӕстон намысы бынӕттӕ. Радон хатт ӕрымысыдыстӕм нӕ фыдӕлты хъӕбатырдзинад. Диктант фыстой 45 минуты дӕргъы. Акци ацыд Майрӕмададжы Суаргомы хъахъхъӕнджыты музейы дӕр. Бынат хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой, Кавказыл тох кӕронмӕ ам ӕрхӕццӕ. Диктанты архайдта Гӕздӕнты авд ӕфсымӕртӕй иуы фӕдон. Сӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй канд республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн бӕстӕйы дӕр зонынц. Фыццаг хаттӕй фыссын. Бирӕ фарстатӕ дзы ис. Фарстатӕ ӕрмӕст хӕсты тыххӕй нӕ, фӕлӕ рагон хӕсты тыххӕй дӕр дзы ис. Зын фарстатӕ дзы ницы ис. Фӕлӕ хъуыды кӕнын хъӕуы истори, скъолайы истори, хъуыды кӕнын хъӕуы алы кинотӕ, телеуынынадӕй цытӕ фӕдзурынц, цытӕ февдисынц. Акци расидтысты парти Иугонд Уӕрӕсейы минӕвӕрттӕ. Регионалон хайады секретарь Артабайты Тимур дӕр ныффыста диктант. Куыд зӕгъа, афтӕмӕй бирӕ ног хъуыддӕгтӕ базыдта. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы хабар, ацы уӕлахизы диктант у тынг вазыгджын ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейӕн дӕр. Фӕлӕ Ирыстонӕн тынг вазыгджын у, уый тыххӕй ма мах зонӕм, цас адӕм нӕ республикӕйы цӕрджытӕй ацыдис хӕстмӕ, цас дзы не рбацыди фӕстӕмӕ. Диктанты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сбӕрӕг кӕндзысты уӕлахиздзауы. Хуыздӕрӕн 2000 дыккӕгӕм азы фадат уыдзӕн Мӕскуыйы Уӕлахизы парады бацархайын. Скъоладзаутӕй ӕнтыстджынӕй йӕхи чи равдиса, уыдонӕн та уӕлӕмхасӕн баллтӕ бафтаудзысты паддзахадон фӕлварӕны бӕрӕггӕнӕнтӕм. Хуасауты Алинӕ, Дзукъаты Эллада, Ирыстоны хабӕрттӕ. Скъолайы агъоммӕ ахуырадон куыст Цӕгат Ирыстоны цӕуы ӕнӕкъуылымпытӕй. Цалдӕр азы размӕ дӕр ма рӕвдауӕндӕтты фаг бынӕттӕ нӕ уыд. Фӕлӕ цыбыр рӕстӕгмӕ бантыст фарста райхалын. Уавӕр хуыздӕрырдӕм раивын куыд бафтыд къухы, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Дыууӕ азы размӕ дӕр ма сывӕллонӕн рӕвдауӕндоны бынат ссарын ӕнцон нӕ уыд. Бынӕттӕ уыдысты кадавар. Ӕрӕджы уавӕр хуыздӕрырдӕм раивта. Уый сывӕллӕтты ног рӕвдауӕндоны арӕзтады фӕрцы. Республикӕйы ахуырады министрады куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ныртӕккӕ скъолайы агъоммӕ ахуырады хъуыддаджы фиппаинӕгтӕ нӕй, бынӕттӕ алкӕй фаг дӕр ис. Сегодня у нас проблемы. Ныртӕккӕ нӕм сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты бынӕттимӕ къуылымпыдзинӕдтӕ нӕй, вӕййы афтӕ, ӕмӕ ныййарджытӕ рагагъоммӕ равзарынц рӕвдауӕндон, фӕлӕ афтӕ гӕнӕн нӕй, сывӕллӕтты рвитӕм рӕвдауӕндӕттӕм чи кӕм цӕры, уый хынцгӕйӕ. Бынӕттӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты ис куыд хӕрзчысылтӕн, афтӕ хистӕр сабитӕн дӕр. Ахуырады управленийы уый тыххӕй кӕнынц стыр куыст. Приемные дни Кусӕм ӕрвылбон, бынаты тыххӕй хъӕуы бацӕуын префектурӕмӕ чи кӕм цӕры, уымӕ гӕсгӕ. Уымӕй уӕлдай, ис бадзурӕн ахуырады управленимӕ ӕмӕ базонын ӕппӕт хъӕугӕ информаци. Уавӕр ӕнцондӕр у хъӕуты. Зӕгъӕм, Ӕрӕфы районы Советскӕйы хъӕуы ис сывӕллӕтты иу рӕвдауӕндон 130 бынатӕн. Фаг кӕны хъӕуы ӕппӕт сывӕллӕттӕн дӕр. Здесь у нас Нӕ кусджытӕ иууылдӕр сты фӕлтӕрдджын, вӕййы нӕм ахуыртӕ логопедимӕ, психологимӕ, сывӕллӕттӕ архайынц аивадон къордты дӕр. Цӕгат Ирыстоны ныртӕккӕ ис сывӕллӕттӕн 230 паддзахадон рӕвдауӕндонӕй фылдӕр. Аразынц ногтӕ дӕр. Зӕгъӕм, тагъд рӕстӕджы сабитӕн йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн рӕвдауӕндон скъола диалогы бындурыл. Дети нашего детского сада. Сывӕллӕттӕ рӕвдауӕндоны фӕстӕ фыццӕгӕм къласмӕ бацӕудзысты диалогмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, сывӕллӕтты рӕвдауӕндон скъола ӕмӕ гимназ кӕрӕдзиимӕ хъуамӕ уой хӕстӕг. Уый хорз у сабитӕн дӕр ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн дӕр. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны ис 280 бынаты бассейн ӕмӕ нырыккон спортивон фӕзимӕ. Се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сабитӕн дӕр сарӕзтой ӕппӕт гӕнӕнтӕ. Тагъд рӕстӕджы Цӕгат Ирыстоны байгом кӕндзысты ноджыдӕр рӕвдауӕндӕттӕ. Хуасауты Алинӕ, Дзагуырты Батраз, Суанты Алан, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы куыстдӕттыны центры ӕрвылаз саразынц фидӕны студенттӕн фембӕлдтытӕ техникумты минӕвӕрттимӕ. Мадзалы фӕлгӕты ахуырдзаутӕн бӕстон радзурынц, цӕмӕй цымыдисаг сты сӕ ахуыргӕнӕндӕттӕ, уый. Ацы хатт дӕр та фӕтк нӕ хӕлы. Куыд рауад фембӕлд ӕмӕ йӕ фӕлгӕты цӕуыл ӕрдзырдтой, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ахуыргӕнӕндоны дуарӕй царды уӕрӕх фӕндагмӕ рахизынӕн фӕсивӕдӕн баххуыс кӕнын. Афтӕ аразынц сӕ куыст ӕрыгон фӕлтӕр фидӕны дӕсныйад кӕй фӕрцы ӕвзарынц, уыдон. Рагацау ӕркӕсынц сывӕллӕтты ӕрдзон курдиатмӕ ӕмӕ йӕ рӕстырдӕм саразынц. Фӕсивӕдӕй йӕхиуыл ӕххӕстӕй чи не ууӕнды, уыдонӕн баххуыс кӕнынц сӕрмагонд иртасӕн фӕлварӕнтӕ. Ацы мадзал дӕр сӕ спайда кӕнынц. Каждый желающий может. Кӕй фӕнды, уый бон у куыстдӕттыны центрмӕ курдиатимӕ ӕрбацӕуын, цӕмӕй йын сӕрмагонд тесты хӕслӕвӕрдтӕ раттӕм. Уый руаджы сбӕрӕг уыдзысты сӕ арӕхстдзинӕдтӕ ӕмӕ профессионалон цымыдисдзинад. Уӕдӕ сын нӕ кусджытӕ сӕ фӕрстытӕн дӕр дзуапп дӕттынц, искӕмӕ сӕ куы фӕзынынц, уӕд. Хистӕр кары адӕмӕй ардӕм чи ӕрбацыд, уыдон ахӕм ӕххуысӕн стыр аргъ кӕнынц, ӕмбарынц ӕй, ныры дуджы уый фӕсивӕдыл хӕрзмӕ кӕй сахаддзӕн. Сӕхӕдӕг дӕр ӕдзух сӕ уӕлхъус сты. Ӕнӕвгъауӕй сын дӕттынц сӕ зонындзинӕдтӕ, хизынц сӕ рӕдыды фӕндагӕй. Фидӕны фӕлтӕрты къухы канд сӕхи нӕ, фӕлӕ ма ӕгас паддзахы хъысмӕт дӕр ис. Ӕхсӕнады аккаг минӕвӕртты хъомыл кӕнын ахуыргӕнӕджы ахсджиагдӕр хӕс, сӕхицӕй йӕ зонынц. Мы как-то шли уже Мах ацы хъуыддагмӕ бӕрнон цӕстӕй кастыстӕм, зыдтам ӕй, цы нӕ фӕнды, уый, ӕвӕрдтам нысан ӕмӕ йӕм тырныдтам. Ныр та йӕ сывӕллӕттӕ ардӕм ӕрбацӕугӕйӕ фылдӕр хатт зонгӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц, цы сӕ хъӕуы, уый. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ сын ахуырмӕ кӕдӕм вӕййы бацӕуӕн, уырдӕм сӕ ных саразынц. Ӕмӕ дӕ куы нӕ фӕнда, уӕд дӕ ахуырӕн йӕ пайда дӕр сӕфы, стӕй дӕхӕдӕг дӕр куыд дӕсны специалист, афтӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, ацы хатт мадзал саразджытӕ суазӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон ӕмӕ бирӕвӕрсыг техникумты, стӕй ма Дзӕуджыхъӕуы электроникӕйы колледжы минӕвӕртты. Уыдон нӕ горӕты дыууын ӕвдӕм ӕмӕ дыууын ӕстӕм скъолаты ахуырдзаутӕн бӕстон радзырдтой, цӕмӕй цымыдисаг сты, уый тыххӕй. Гӕнӕн ис ӕмӕ ацы скъоладзаутӕй ныр исчи амынд ахуыргӕнӕндонмӕ бацӕуа. Уӕвгӕ, фӕсивӕды курдиаты авналӕнтӕ уӕрӕх сты. С детства тянет. Мӕ гыццылӕй нырмӕ мӕ сӕхимӕ лвасынц журналисты, режиссеры дӕсныйӕдтӕ, тынг цымыдисаг мӕм кӕсы актеры дӕсныйад дӕр. Мӕ зӕрдӕ хсайы психолоджы куыстмӕ дӕр, нӕма йӕ зонын бӕлвырдӕй, кӕд мын абоны фембӕлд дӕр истӕмӕйты ӕххуыс уаид. Уыцы бон скъоладзаутимӕ дзырдтой туризмыл дӕр. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та фӕсивӕдӕн сӕ тыхтӕ ӕмӕ сӕ зонындзинӕдтӕ уыцы къабазы кӕй бахъӕудзысты, уый тыххӕй. Цӕгат Ирыстоны хъӕугӕ специалистты ныридӕгӕн цӕттӕ кӕнынц. Куы ма сыл бафта, уӕд дзы ӕвзӕрӕй ницы ис. Уазӕгӕн ӕгас цӕуай зӕгъын удыбӕстӕ у. Рассказали. Радзырдтой нын бирӕ дӕсныйӕдты тыххӕй. Нӕ нӕ басусӕг кодтой ныридӕгӕн ӕппӕты ахсджиагдӕр къабаз туризм кӕй у, уый. Алчи мадзалӕй рахаста ног зонындзинӕдтӕ, фӕсивӕд сӕ фидӕнмӕ фӕхӕстӕгдӕр сты. Сӕ цӕстӕнгасӕй бӕрӕг уыд, се рбацыдыл фӕсмон кӕй нӕ фӕкодтой. Ӕнӕмӕнг ӕвзыгъд ӕмӕ дӕсны фӕсивӕд ӕхсӕнадӕн кӕддӕриддӕр пайда вӕййынц. Гӕззаты Зӕринӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕртындӕсӕм скъолайы ацыд наукон-иртасӕн конференци «Хетагуровские чтения», зӕгъгӕ, сарӕзтой йӕ иуӕндӕсӕм хатт. Йӕ архайджытӕ сты дыккаг ӕмӕ иуӕндӕсӕм къласы онг ахуырдзаутӕ. Алы аз дӕр куыстытӕ баст вӕййынц алыхуызон темӕтимӕ. Ацы хатт скъоладзаутӕ бацӕттӕ кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстимӕ баст куыстытӕ, уыимӕ ма иронау. Аргъ сын кодтой жюрийы уӕнгтӕ, се хсӕн журналисттӕ, фысджытӕ ӕмӕ иртасӕн институты специалисттӕ. Уӕлахиздзаутӕ схорзӕхджын кӕндзысты кады гӕххӕттытӕ. Фыдыбӕстӕйы хӕсты уым дзырд цӕуы Баситы Чабӕханы тыххӕй. Уый уыди ирон ахуыргӕнӕг уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы конференци хӕссы бирӕ зонындзинӕдтӕ ахуырдзаутӕн. Уый тыххӕн ма ацы конференцимӕ фӕцӕттӕ кӕнынц ахуырдзаутӕ, уӕд фӕнды нӕ фӕнды, уӕддӕр исты ног базонынц, уый тыххӕн ма кусынц. Алы аз дӕр кӕнӕм тынг зӕрдиагӕй фаронӕй не скодтам, уымӕн ӕмӕ ацы ӕгъатыр низы тыххӕй нын куыддӕртӕй баззади. Фӕлӕ ацы аз бацархайдтам, цӕмӕй йӕ скӕнӕм. Хъыгагӕн, тынг бирӕ нӕм не рбацыдис. Ӕвӕццӕгӕн, ӕнхъӕл нӕ уыдысты, уӕдӕ уыдзӕни, зӕгъгӕ, ӕмӕ уыйас нӕ бацӕттӕ кодтой. 20 куысты нӕм ӕрбацыди ӕрмӕстдӕр. Сывӕллӕттӕн уый уӕрӕхдӕр кӕнынц сӕ зонындзинӕдтӕ, стӕй се взагыл кусынц, дзурын ахуыр кӕнынц, ӕмӕ уый у тынг ахсджиаг абоны царды. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани «Ирыстоны хабӕрттӕ» нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.